السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ok, djaka harumwa ye barnamaji ya ukaya djeri hadisi mbapvi leo. Sha raili haina usiku, zambwa ne Qur'ani. كل يوم هو في شأن. Haina usiku ngapvatsu ngo udjiri za nyumeni. Rono kaka iriri tsodjari hadisi mbayi djindru pvanu. Holiho nde situation. Eze ndrongoo pvoko ndo zilio pvo ntsi dju. Apvo nge watukufu. Yo no muhimu. Samahani watukufu. Tsiono muhimu watukufu. Holiho nde situation, ne ze ndrongoo pvoko ndo zilio. Hoka ridjeri hadisi mbapvi. Hauka tsondo tunda tsihundru ha bahati mbi. Haina usiku ngapvwadjiriyo taabu zindji, zindji, zindji. Usiku wa leo nyontsi pia mmono ze ndrongoo zadjiri ho aéroport Prince Said Ibrahim, International Prince Said Ibrahim, ha Moroni. Ikayao ngasina ntsihu za uwaza zindji pvanu, haina wakati ngapvatsu ngo udjiri problème, wandru watolwa muhazini. Na normalement, eka mndru atowa wandru hazini, yapvo yala mapesa ko ukaya, mndru renga harenge za ndrongoo wandru warambuwe, ukana ritowa wandru sha rifanya djao. Sha o wandru wandiswa mbwa ngwatolwao déjà, wandru wodo wangalia wahundru, o wambwa wahulu ye aéroport, kapvatsi hata mndru woni ho mahalani iho. Ntswamini ke Emirates Arabes Unis. E mwana wa Azali ndo amba ngarifanyo mikataba, ngarifanyo mikataba discrètement. Ende afanya complicité ya uswi ASECNA. Ilo yapvo itundao e amani. Ngapvadjo amba sha wo tsi ndo wadjo kipeo, sha wo Comores, sha wo Comores Assistance, sha wo djau djau. Sha toujours, harumwa ndrongoo za aéroport. Haina mndru yo handza ike hama pvala ye jeshi. Hauka pvanu ngasina hazi ilo mushtarak, itsanganyao o wandru wontsi pia. Udjamba, e avion iyo ya shirika kadha iyo Air France, moi je m'en fous eka idangu. Au wo tsi mndru hazi hatru, wo mndru wa Kongo nde yatre shahula eka ulwa wa ça va. Au wo mndru wa Kongo nde yatre kairozoni, mimi eka indjia mndru ça va. Mimi bagagiste, e muhimu hangu nde ze bagage. Harumwa aéroport, ndrongoo za aéroport, yo tsi nde namna ikoka. Aéroport haina mndru nge bidi ya protéger mwananya, haina mndru nge hama jeshi. Wona mndru pvoko kutsu mrambuwa we mndru hindre badge na zila ifo haraka u dénoncer mwambie renge ze badge. Hata mndru we mwalamanda, harumwa ndrongoo za aéroport. Apvo nge pvani inu hazi mushtaraka, inu hazi wekayao en équipe. Inu travail ya équipe ya uka e sûreté, o mbirilio ye amani, o usalama wahe e shiwandza sha ndege. E ya mwando, nde sûreté ndo ukana, o wandru wake harumwa hifadhwi, wandru wake harumwa amani, wandru wake harumwa protection, wandru wake harumwa. Ni mndru nge assuré ukana ngufanyo hazi namna lazimu, kapvatsi hatwari, kapvatsi ajali. Ngapvo sûreté, ngapvo sécurité. Sha leo aéroport, wandru kwana kutsodjuwa pvo tasiwa hundre, ngapvo wandru kadha hula, ngapvo rasi kadha, ngapvo mbeu kadha, ngapvo kabila kadha. Harumwa aéroport kutsudjuwa wanu wandru hindri, e wanu yo wapvi hapvanu ndopvi, e pvanu ye ntsi ngwadjuwa zinu ngozinu. Sha wi nde mwana wa Azali basi harenge ye ntsi ngufanyo haina ndrongoo pvoko ndizo yandzao. Yapvo haina mndru pvwikayao nguono zo ndrongoo izo hadaza. Wonge hame ntsi tsi yahe. Pvanu inde mana ni ndrongoo ula mu opposition. E pvanu opposition kamna udjuwa uona ndrongoo zendo na ipaka nganyinezi. Masubuti mwandjia mwawana mwalamu mwa wandru wasoma pvareni. Il est temps. Il est temps ya uka mdjuwe msitso wandru mapvareni ya ukana karina udjuwa fanya namna inu. Ngapvo ezi husuyo, e ma commerçants, ikayao e mwana wa Azali ha décidé, pvatsina yala matswi yenda yambwa ma députés. Mwana wa Azali ha décidé yaheze ze prix bo ma commerçants, wala diwani ngamdjo ndo lipva djao. Ila tsi nde ma commerçants basi, tsi ndo wakautsaha. Ila hata, haswa nde ma GV. Haswa nde ma GV. Ikayao usiku wa leo tsena, ha mara ya saya. E ma GV wao, wende mndru ngu pashiyo avion afanya zile ra 11. Yo nde vol direct. Sha pvo mndru ngufanyo plus ya 20 heures au 19 heures, ngapvo 24 heures. Harumwa wafanyo transit nde. Halafu mndru nguwaswili harumwa aéroport. Mndru harudi hambwa yeye waye. Katsudjuwa ngula tso wana, katsudjuwa ngula tsahe ze valizi, katsudjuwa zila tsi wahula. Aéroport nda ipvi yadjo ulizwa Emirates. Ha? Yadjoka, yashindwa ni mbata pirula, na apvo yadjuwa ukana ngarendao harumwa haute saison. Ngarendao harumwa saison ya uka ema passagers wadje. E iyo ndo pvi yadjoka kweli Emirates wahulizwa aéroport, ike kwadjaangalia ze ndrongoo izo, izo ridjo shinda rifanye ndazipvi, izo ridjo shinda ndazipvi. Une seconde. Angalie réseau. Haizo watukufu, owakomori wadaza ngwao hama kapvatsi hata mba ndrongoo. Hama kapvatsi hata mba ndrongoo idjiri. Ema commerçants wao, wende hareze bei ziheziwa ho la douane, apvo pvao ngwadjuka nda wangamizo wanantsi. Wao nde ma GV ndo watsahao. Sha madjindru wekayao. Owendji wahao wao wana wandru wastaarabu walo pvo ntsi dju pvanu kwatsina haja nezi hundra wentsi. Sha pvo inu djosa Komori nda damba. Entsi inu ça va pas, entsi inu ça va pas. Pvanu ngafikiri pvanu nga karongoa pvanu wengezi ka ça va ra tsukari dasi. Enyi mlo Farantsa, mlo nda nyino wandru wanu, mfanyo hazi nda nyina, we mana mtso warongoza hindri mwawambia ukana, ntsi nde namna entsi yahatru djau djau. Sha pvala ngamwandzo ili ke mwalala mwende hula mwende mwadwa zimwe magari mopashiano zungulia. Halafu mdaza nga nyamari yenete. Hama kapvatsi hata ndrongoo zadjiri. Halafu wakati mdjo mdo bariza wandru ze publications, ze messages za ukana, entsi inu ça va pas, ze ndrongoo zinu ngizo ndziro. E utsudjuwa uka entsi ngiyo ça va pas hindri. Ndopvi ulo Komori udjuwa amba katsudjuwa uka entsi ça va pas. Na mwangali twabia mada zinu. E utso bala wana. Au mndru mdu hazi ya hadja. E ngutso buliya mwidzi ya djende ya mrenge valizi ya birende zahe. Hau ngudjo latse mwana. Hau eshere wenge shidjo udjuwa shambe kesho ndisha tsazi. Ha? Wandru wadjiyo moni hula ngwadwa tsazi valizi zahao. Eze imbéciles zilo na aéroport inu kwatsushinda wafanya mba système za ukana. Naritsahe panneau solaire. Amredjezo wa taratibu. Eze imbéciles zilo na aéroport inu. Emna mlevi wa bwa Maamunu. Nemna mshenzi wa Fatihu kamtsushinda. Mwatsaha panneau solaire. Au mwatsaha météo spécial. Yafanya hazi pvwadzima. Ya alimenter mna aéroport wa wandru waili, wa malaba madzi. Kamtsushinda mwafikiri ya uka, emapesa yandjiyao hahaya pvanu. Neze billets zali zinu zitso pvahanu. Kamtsushinda mwatsaha na mapanneau solaire waili wararu mwawakaza pvo. Wa utsoendese tapis roulant ne contrôle ya husu owandjiyao no wapashiyao ordinateur. Bo malaba madzi. Aéroport mtowe madjindru ne matswi ya uhazini yende zayo. Eze mali mzirende bo malaba madzi. Madjindru 500, madjindru 500 yatolwa hazini, yende yadaza yalala. E mwana wa Azali arenge mapesa tu poshoni. Mono les photos ya para. Et là, je dois le rappeler que vous, les Comoriens qui travaillent dans l'ASECNA, vous êtes des corrompus aussi. Parce que vous aurez dû signaler le dysfonctionnement de notre aéroport, de notre système de transport aérien comorien. Vous savez très bien qu'il y a des dysfonctionnements, des feux, de l'électricité, des pistes. Tout est pourri. Mais avec ça, vous vous taisez. Nyi matswi pvanu nyi wandru mlo ASECNA yapvo. Haina mndru ufanyo hazi harumwa plateforme aérienne. Harumwa shiwandza sha ndege. Harumwa uhusu système ya husu ezi avion zidjuhao misafara ya hawani. Utsu dénoncer ya ukana, pvanu ngapvo danger déjà eze piste. Pvanu ngapvo danger déjà o mwenje. Pvanu ngapvo danger. Pvanu ena kati pvwatsodjuka mwendje aéroport, yapvo tour de contrôle ngwalatsao e mawaswiliyano tsena bo matruyi. Apvo eke walatse e mawaswiliyano harumwa ndrongoo za aéroport. Iyo kapvatsi mna place mtiti wa accident. Il faut uke sûr 100% ya ukana kapvatsi hata risque. Ngaridjo waswili. Parce que moindre bêtise, apvo ngapvafao wandru. E intsi ndo ka wandru wafe pia. Halafu e madjindru yao ngayo hahaya. Mimi uka Sekna, mimi na uka Komeri, mimi na uka Lawini, mimi na uka MPC, mimi na uka djau, djau, djau. Sha kwatsuona ukana kapvatsi zendao, wadaza, e madjindru yanu ya buliya, owasa waulwa wawafu, owasa wafungwa, warenge ezi avion ze piste zipasu, pvanu avion udjo kantsi ende itsambaliya, ende ilemana na pvahanu, ikake shindi ya hima, ha piste mbi, yo udjo ende itsimbiza pvapvo. E pvanu ele daba lahe ministre de transport aérien, elun landahu, elinu dobi, elun landahu. Amu mlabi yo nika pvanu kedja lazimu mimi, honnêtement kedja lazimu nipare djo mbuwa Fatihu woyi. Parce que Fatihu woyi haparisa malaba, haparisa matruyi, haparisa msheshele, haparisa walevi, haparisa madjindru ya diaspora no walo pvapvo, ngufanyo izo yantsao, ka ngudjo ka kapvatsi mndru djo mwamba uka tsi djau. Pvanu Fatihu yo ngena haki ina ya mrenda uni bo malaba madzi, wallah. Adjo ka yanu madjindru. Adjo ka yanu madjindru, yatso yelewa yanu madjindru ya za malalao. Wallah. Wandru wanyu watolwa muhazini. Yeye ndo utasi, de pvanu yeye ndo yanamwambia nukana, e utwamba ye ministre yapvo. E utwamba ye député, e utwamba ye gouverneur, e utwamba ye maire. Pia nyi watru wana wa Azali no wana. Pia Fatihu hatsoka umbe hani, mwende mwake watru wana wahahe. Kapvatsi mba mndru uhisi ya ukana nono. Pvanu zindrongo zinu zeke zende namna inu. Pvanu ngapvo défaillance pvanu. Pvanu ngapvo système ya husu zindrongo zinu. Pvanu ngasi en danger pvanu. Pvanu ngaridjo ula hasara pvanu. Kapvatsi mndru uhisi hakika e hatwari ilo pvo ntsi dju pvanu. Pvanu ngwadjo upasha pvanu wambe ngwado harumwa mashuhuli. Wende pvale mwendje urengwa, kati ya avion ende ya kentsi, wala katsuwaresa, katsudjuwa ya pvanga mitro atina ugoshini, wishiya avion pvia dubo barini basi za bari, a telefoni watoke kwa undri. Juzi pvwake problème, izo ndugu mwambiyani zidjiri. Azali pvo yadjuwa ukana ye avion ngiyandzo ikentsi, wadjene magari ya uzima mndro, wadjene ze vedette za mpira, wa préparé, ishele ka Azali haiya pvala ye avion ila idangu hapvala. Wake cyclone nge bidi Azali yakentsi. Yo nde namna ka ulazimu haina vol idjo ikentsi Komori yapvo, wandru renforcer système yahe sûreté ne sécurité. Riwane neze attentat, riwane neze accident, rirenge zezo ntsi pia. Eze avion ngezidjoka udja zindji. Eba, pvanu kapvatsi mkomori yapvo udjuziswe, emana Turkish Airlines yaziya hindri. Kapvatsi mkomori yapvo udjuziswe, emana ya Egyptair watrawa hindri. Kapvatsi wandru wadjuzisa masuala yao, yapvo. Waelewa. Uka, sedjari fuwa ndasine, shombo sha ridje sitambali ye pvanu. Ye aéroport uyo, nge yo ikandje marandzi sha pvanu, e mahali ya aéroport ya ho wanu ili yo ngiyo isimani. Mndru ngandzo ya fenti e Kartala, ya fenti e Djabali la Iko, ya fenti la Mwandzaza, ya fenti e Mbude, ya fenti zinga mazinu, ya trawe bahari, tsi djo iyo baharini, ya trawe misiri inu pia. Apvo, iyo ndiyo ndugu mwambia nukana, aéroport ya Komori inu classé wa harumwa e système catégorie C. Inu compliqué. Difficile à atterrir. Kapvatsi mkomori, tsi ndo ndani, tsi ndo pvondze, wa ufanya rapport ya ipveshe. O wandru wa sikina ukana, eba nzinda zipvi zinu. Eba ndena mmeno tandi. Eba kapvatsi nda zipvanu. Sha wandru wadaza basi. Mwana Azali harenge, ngukazo ze prison yandzao. Haina ndrongo ye mwana wa Azali yandzo azifanyo nguzifanyo, na yenge na haki. Hauka kapvatsi mndru wa umwimiliya yambe tsi djau. Kapvatsi mndru wa umwimiliya yambe tsi djau. Eze ndrongo yazandzao pia, izo nde zidjiriyo. Yedi namna, eka mndru adjuwa kana kapvatsi udjuwa amba, ngudjolele sa ufanya hina ndrongo yatsao. Tsa inu, namwone, o wandru, wadjuwa wende ihwe, wende kwatsa pesa valisi zahao. Incoming. Emergence. Incoming. Emergence. Incoming. Une seconde, ni photo tsali naliona pvanu. Ali, mwanamme ne mwanamshe. Watsanganyiha yapvo. Hadisi da ona dhwamana wahe Sekna. Ayo Msenegali ya mtsu djo mumda hupveza bareke wa mvio Komori. Sha wallahi ke pvadjo dja dhwamana yapvo yadja ona aéroport iyo. Na iyo pvaka pvo katsi djibala parafusi teno wakati ila yahe ze ndrongo za husu ye Menia, e procès ya Menia. Amba si vous n'êtes pas capable d'entretenir votre aéroport, il faut le fermer. Mwibe. Mwibe. Komori basi kapvatsi mwono kutirisa wa uzi, yamba pvanu wa Komori kwa ruma danger. Aéroport kweli ngamishao kana, omwenje ngwarengwa harumwa aéroport. Mkomori mdaza djau basi. Na pvo nyontsi piya imadjindru yalo Farantsa pvanu ngandzo yadje Komori. E yalo iho ngwalindao wandru wadje waloziwa, wadje wangaliwa. Yadaza yalala basi. Mimi, wallahi, ke pvadjo wa mvio Komori yapvo ni shanga mimi. Allah, tallah. Pvanu nyi ntsu djwa ngamwaswili yo zabari. Sha pvanu ibidi mfo barini iho piya, mfo aéroport iho. Ha, aéroport yana katoma djengo rengwao. Lapitali na aéroport. Neze banki, izo zisuka ulazimu, haina wakati wadoka mwenje. Na mkene ze groupe, e magobo ya mafitsi yao. Sha, haina banki yapvo. Aéroport, wala, iyo ika ulazimu wakena mapano solaire yapvo, spécial. Ngapvadjo udja mvio yapvo ngandzo ikentsi, wa mwenje urengwa, mweteru umenye, haya, essence, ihisa. Amvio katsu ishe, ni ndjia droite au gauche, nitsengele, nipvunguze, nito. Ishe amvio, bwe, yo barini basi. Izo to mienda zibizo. Na apvo owana hanyu. Watolwa mhazini piya, e mapesa yo kadjarengwa yafanya mbano ngo, sha ngu ngamtsuko urendwa indini, ngamdjo ulipva, na mweleza amba ngamdjo ulipva. Ngamdjo ulipva, basi wakomori wakantsi na mnene. E madjindru ya husu opposition, ntsu, kwatsu shinda wandje wambe kana na ridji infiltré pvanu, djena mna Azali yadji infiltré ya rindjia, na rindjia wanazioni wanu pvanu, na rindjia mafonctionnaire wanu pvanu. Rifanye ndrongo pvanu. Bahi ngamwambioni pvanu bo malaba madzi. Eka yo ndo continue pvanu. Tsi ndanyi mlo pvanu bwe Amine El Ghani ya ukawe miongoni mwe mashujaa. Kina mi kamsomo mi, moi je suis instruit, mi ntsuhabe zendo nayi. Ndiya soma ikamba ukana ngofanyo nayi, bo bwitsi. Ndja mndrendo wa malaba no wazungu wanu, eni wote, koronga pete, pete, apo mi cha, ani yale nande. Subhanallah, ize kazamba. Ya, kazamba do. Harumwa aéroport. Ya kamiru da mwe mwenje ngorengwao. O mwenje ngorengwao basi. Kamtsudjuwa urenge ze koli za hanyu. E système ya wantsi ya mvio ne ya widjusa basi ziyo yapvo wandru wafe yapvo piya. E madjindru yalo hunu ngwa signalé ngwa malizo kwatsu enda hundru adji. Sha pvo yadjuwa piya ngadjo yafu. Au tadikana, ifiwa, ya mvio idanguha. Haina usiku mtsuko isha kana ya mvio ngandzo iwe, ngandzo iwe, ngandzo iwe. Eze piste ngizo mbi. Owafanywa, pvanu mndru waka, mndru waka hazini yapvo hata wende zahe Moroni. Ntso pvanga pvwa mvio yandzo idje kentsi walo. Awaro wakati pvanu. Eze vidéosurveillance zaka ucontrôler aéroport. Baada za halisi hido akauona mna gari tsuo yakauvira. Dharuba wode yakandza ende yauniho mwenje baada ya mvio isayu. Ishelewa djombo kanisha wanu kawataka mwenje tsibure ya mvio inu ya hawa. Eba ndini wa Komori watsuka uyelewa ukana, ngapvo wandru watsuka ngarendera le maele, waishiye pvo za halisi. Eshuhuli ika uhetanga. Halafu ntso, wenu usi, wenu usi. Pvanu, Owarabu wamba, "الوقاية خير من العلاج", la prévention est mieux, yo kheri. Rani solution, rani udja kezi sasa zidjiri. Yo tsiko bidon bikana. Namna dja aéroport mwenje warengwa. Aéroport mwenje urengwa tsi. Unu mwenje da ubi ule aéroport. Ah, kapvadjaka essence. Ah, moteur umenya. Halafu wakati wanu dja mdjishangaza bo malaba madzi. Emana Fatihu ya mndrenda unizo. Yarenga aéroport yadumizo wana hanyu, no wadjomba hanyu na izo, ndapvo yadjoka nyi matswi. Ndapvo yadjoka kapvatsi mba hindru imwafilisha uni duniani katsima ile na feleke. Bo malaba, bo matswi. Allah. Halafu ndo, pvale problème ya hiyo ulapviza. Tsodjo ula seza bare ke, mimi tsifi waro bari ni robo djura, ni, mimi kapvatsi. Allô. Naam. C'est bon. Apvo nge apvo mimi, tsikandza ntsi namwambieni pvanu kwezi watukufu. Pvala pvanda pvandjia appel muhimu pvala, ngamdjo unisamihi watukufu. Tsikandza nimwambieni pvanu ya ukana. Hayina wakati mi selo mredjezizani, uka ce que vous ignorez aujourd'hui vous tuera demain. Izi ndrongoo mzidharau yo, mzioneyao, mwonao uka zintsi hindru. Yanu mafitsi, izo ndezidjo uka djala hatru si wa Komori. Aéroport mndru katsina droit. Hata ona mndru akaza badji kutsu mrambua, yo ulazimu pveza raka wandi wa signaler, ya uka, ngamwono mndru tsola ngutsondjia na mi tsushinda na mrambua. Ewe ngufanyo hazi nda hupve, ili nshirika ndalipvi, ewe yabuliwa yatereke ya mvio, awe mndru ubaki piste, awe mndru ubaki e côté ville. Izo pia, zo lazimu mndru yazitunde. Ha maslaha, ha hifadhwi. Ha maslaha ne uhifadhwi. E système munono wandru wakadodo mndru yandzo yafanya zila ina. Sha kena ukira harumwa aéroport. Hayina usiku mwendje urengwa, wandru wadjirenge ze valise, wo mwendje urengwa. Ara kamtsudjwa wa enregistré wa mwendje urengwa. Yo kena ukira harumwa aéroport. Halafu maununga mndru ambo ya mvio yi umshakaye. Zabari ya mvio yahao. Katsika udjwa ubalia. Mtsodo mwendo wa besoin ndapvo zila, o, ndo amba kana katsika udjwa ubalia wakati hao. Ba mwishiya. E madhwamana, e ma expert wahe, waka ucontrôler e nkole ya Yemeni, e avion ya Yemeni, wamba ukana. E moment donné, e communication i coupé. E communication i coupé ha. Kapvatsi wishiyo mndru izo yambao. Wana kwatsudjuwa ukana, watsuko urongwa kwatsuishiyo. Saba, yapvo mwendje urengwa. Namnadje, 2025. Aéroport, wa mwendje ngo dungo urengwa amamba dahoni, we. Pvanu ngwamwandzo mwangamize, halafu mdjo mna ngwamwandzo mdhaminizewa. Ngwamwandzo mwangamize wananyanyu wala banka, wandzo watsu wamfanyileni izo washenzi wa watsushindo mfanyiyani. Eba ndini mkomori yatsuka udjuwa yadjihifadhwi. Pvanu Waarabu wamba ukana, إذا لم تجد أحدا يحبك فلا تكره نفسك. Eka kutsundra mndru yahwandza mndru kadjiyenge. Ahe, wandru waka enregistré wapashiyao hasibabu yo ndapvo wandru walo malaba sha, ha. Yapvo ya mvio nge yo ngetsuka udjisiwa dje iyo. Ha. Omwendje urengwa kamtsudjuwa ngamrantsi yawo ile tsina. Ordinateur yo, omwendje urengwa. Na mdjero rantsi ye madzina yo ini mndru nda pashiya mvio. Izo twabia za kishenzi bo wa Komori. Izo twabia za kina haramu ya uka mndru ngurongo stilo yantsi ye madzina ya wandru wapashiyao. Izo twabia za kifahavalu ya uka mndru ngondo o piste yende yambe ngurentse mwana, ubaliya mna mwana. Ngo mrontsi wanda djuse valise na mikoba. Hau ngwapvo djo bwidzi yapvo dje lirenge libire lishiliye hula lirenge valise ne zedi za amade zidjiriyo. Pvanu Wakomori kwatsuka uyelewa ubinadamu ne za lazimu ndi. Ndini mkomori yatsuka uyelewa izo ndrongoo za mlazimu. Le maslaha ya. Unu mswiba wa undru Wakomori pvanu, unu mswiba. En tout cas, tsudjuwa enregistré. Mba tapi yono ke tsudjuwa urule. Wa communiqué, ndini ifu ke tsufanya hazi. Na malaba ya tsodo amba ngarenda harumwa émergence, ngarenda harumwa émergence. Wahe madjindru yalo hunu katsu shindo hamba ukana djau. Mimi tsilaho, Mnyezi Mngu ngudjuo. Tsila harumwa le shirika la Ethiopie. Tsifanya video, tsile tsiwambia ukana. Eba numone zadjiri harumwa meni. Eba ngamwandzo ya mvio hanyu wa yo dangu. Eba ngamtsudjuwa uka eza mvio zanyu mala zendo zo kantsi hula. Pvala ngapvo hatwari pvala. Pvanu ngamwandzo eza mvio zanyu zende za do dangu. Amvio ngiyo uyo eshe. E madjindru ya renge dhwamana ya huso misafara kwatsu shindo négocier ze billets za puha. Zabari wako, diaspora ya malaba iyo. Billet 3000, 4000. Ngodo ndahu, dentsi itsona madji, itsona mwenje, itsona pare, itsona. Marugo itsuka yontsi. E ulona hydrocarbure, Nyungu ndraru za gashi, haya pvapvasa kodjo ishiya. Eni yasa yona pveze ende yarenge isima ya hulele gashi lo ende ya ehe. Bapvo tsi yale wanga mdjo sha ukana, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi ndru shiliyo. Essence ihisa, inde ni ihisa, zinu ngo piya zihisa. Yule zambakishani. Sha iyo nde namna. Fatihu mwelewana mdjuwani kana nyitsi wandru mdjuwao izo mwandzao. Sa iyo. Ibali ze pakashe nda ivurisa hula. Enge vwa ikahunya. Enge pvasi idza hala mvua pvala pvasi. Enge pvasi idza hala mvua aéroport hula pvasa. Zindru zilo pvala ziwole piya. Haya. Ngapvo mndru ulo na wana waili, ya pvala ma jumeaux au ma jumelles. Eya wala tsende yarenge mbapvi za valise ne mbadziwa ne wana bibiro. Eya fanye. E udjo pvala wana, mwende mratse ze valise kina haramu hula. Haina mndru ya pvala wana, na mdjiye, mdjiye mrenge ina pvala wana. Ola pvala wana, enda arenge valise za wandru, ola apara mndru adja mrenge valise za wandru. E pvanu ngamwelewao, e hatwari ilo nentsi. E dhwamana waho mwenje wa Komori ndo. E dhwamana wahusu o mwenje Komori, ewe ndo pviwe. Lapitali ketsina mwenje, aéroport ketsina mwenje, mwazini kotsina mwenje, omobareni kotsi mwenje, kapvatsi pvaruko ilo. Ewe mnadamu ndo pvitse na ulo, yaja yani ko mwenje wa Komori. Yanu mala mala ya pviya ni wani ko mwenje wa Komori, mndru atsuamba kana ntsina ushindo fanya système iyo, na mtsahe wadjeni, wadje bainge udjo ukali, sha ngasina mwenje. Madjindru yende yapvaya yakantsi, pvanu na 2000, risa ngasina mwenje wa 60%. Ngapvo djindru daba tsilo la Dembeni lidungu, titi mantsu, titi mantsu, titi do marudo pvi. Oh, mwenje ko, oh, mwenje ko, titi pvala do mwendza shonga do pvi, mnda haramu wa ndrabo na kalizi tsuwo. Apvo ye udjirenda kari apvo ye mndru yasoma wa dini uwo, le djindru ilo, wallah. Na ndrabo tsuwo, ngotswa mkana wo, hakomori ngiyo mwenje, ngiyo mwenje, nora, ngiyo mwenje. Na itsomba tsuwo mdemeli tsuwo na ndrabo, ntsaparo na mkomori mwendza ndrabo rahana yeu. Kana ri Komori ngiyo mwenje, bo ono aéroport utso mwenje, wala lapitali utso mwenje, utso rwamba. Eti inu bahi, watso mndru ulo na mbaro, watso mndru. Halafu yadunga. Yadunga pvo ngotso uparisa. Wana masusu na malabe namna inu watsha waridunga wadorteza sheri. Na mwishiye tso itsena. Oui, ngariniona Salsabili na Salama sontsi, na wati kuna uniona madjaisimani. Apvo na mtsahe mba inu ndo djira mdje pro distinguer wa Manga no wa Ngazidja. Ze sakoshi, ndapva usontsi, rwana we rwana washe kutsona mndru ndziani ka sakoshi. Na pvala hale rudo shidari nambwa kawe je viens, he sakoshi, ne mna falasika. Ndaba Kristili. Baba, e Salsabili ngaritsingono sontsi. Apvo nde marashi napvo tsena, yao yapvuha swafi. Kutsisha mndru unenu kakumba. Ranguze marashi apvasa nizo agogo, yaritsingono kama je viens pia. Salama. Yapvo différence na ze euro, na ndane zindji ba yao yapvuza hunu, hunu kotsi mapesa. Yatshawo. Kamshili ndane mapesa mendji na mdongo riba, na mdongo shidari rakuwa kawe je viens. Shekane mna Salsabili, ngarino sontsi, kado wana sakoshi. Chum, chum. Tafadhali. Namkaribu. Namkaribu. Nisimpare pvo kubala ngodjo unda uwo boga la directeur, au ministre ya mnike mba téléphone ya mtrine mba crédit, adja ngurinyiyo. Adja ngurinyiyo. Pvala nge hama ba haulu mna Salsabili nguno, sha pvala malewe, pvala djo kirika pvala enda no swa mvinyo na bange yu walewe. Acha ngwa bozili. Ola mumda be mnani husi we. Ola be hashwa nende yasome, ala tsola ende besela persona ni mndru mtomba yo enda muhobo waziri ntsa. Amtrina mba crédit tsola adja ngurinyiyo diaspora ukala mde fanya djau, na mde dja djau, na mde. Ewe mumdahu, ba izo ndabwa mumdjuwao. E mnani husi we mumdahu. E mnani husi we mumdahu. Wadora mudu. Mbaba hena mtomba haya mmoni. Pvala na pvala sika wa hondzia, mi na beshe dare ra mwaka wa ide janvier, wa itine janvier. Izo munu zifo, Salsabili ngarina usoni, angalia. Oui, ngarudi wana Salsabili na Salama sontsi, na wati muna uri wana madjaisi mani. Apvo na mtsahe mba idu ndo djira ridje ndo distinguer, wa Manga no wa Ngazidja. Hi, dje sakoshi, ngarutsaho sontsi, rwana we rwana washe, kutsona mdru ndziani ka sakoshi. Na pvala hale rudo djira ri mambo akawe je viens, he sakoshi, ne mna pvala sika. Pvanu hale pvanu ngena mahamika. Christine. Baba. Salsabili ngarutsi mbono wa sontsi. Apvo nde marashi na pvo tsena, ya uya puha swafi. Kutsisha mdru unenu kakumba. Samahani, samahani watukufu, pvala mwadji ya peli pvala. Ngammonao? Ngammonao? Na mwana mshe Amadu eyi. Asubuti adjandji ya pvanu ngumeyo, harina mbale mapesa, ngamshiyao, apvo adji msamlaho, harina mbale mapesa mu sheleke ngamsao iyo. Hari katsutsaha sakoshi, katsutsaha marashi, kapvatsi udjo pviyaza. Wandzo yende ya lemba hindru na mbele mna riyali, yende ya mnike. Katsutsaha hindru katsi riyali. Ewe mumdahu, baka mdjuwao, na mtatsetsera baka mumdjuwao, ewe mumdahu. Ne luha ili. Pvami tsipasha hali. Ewe mumdahu. Ewe katsina mdjomba, ewe katsina mbaba, ewe katsina mdru dahoni, wo, nda, bekana. Eba nundu wa pulia. Olale we. We ale we, namna kaurongwa pvanu. Hi, hi. Nguda djitsesa. Ngamwishiao nyi wandru wahe. Ashile. Oui, ngarudi wana Salsabili na Salama sontsi, na wati muna uri wana madjaisi mani. Apvo na mtsahe mba idu ndo djira ridje ndo distinguer, wa Manga no wa Ngazidja. Hi, dje sakoshi, ngarutsaho sontsi, rwana we rwana washe, kutsona mdru ndziani ka sakoshi. Na pvala hale rudo djira ri mambo akawe je viens, he sakoshi, ne mna pvala sika. Nde ba Christine. Baba. Salsabili ngarutsi mbono wa sontsi. Apvo nde marashi na pvo tsena, ya uya puha swafi. Kutsisha mdru unenu kakumba. Ranguze marashi ya pvasa ngizo agogo. Ngarutsi mbono kama je viens pia. Salama. Ya pvo différence neze euro. Salama. Auje. Ya chawa. Kamshidi mbala mapesa mendji na mdongo riba. Ngarutsi ndo shidari rakuwa kawe je viens. Shekade mna Salsabili, ngaruna usoni, kado wana sakoshi. Chum, chum. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwanza mapesa kudjuwa da wana Fatihu. Ede ya uho boze kutuletia ya unika riyali, ba udo na riyali, udo na dansi. Harina mumbele mapesa nyi wandru wahe. Unu muhima unu, unu muhima, ngammonao. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك نجزي. Ngammonao wandru washenzi na, tsi yarengwa ni washenzi ni mafavalo. Waranganya. Tsi malezi, tsi dini, tsi undrume, tsi uona haya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Msafara mwema bo Komori, ngaridjo uonana bo Komori. Msafara mwema bo ntsi yahangu. Raha feni ya balade. Zabwani wa Misri. Engono ndapvi bo Komori. Mna motro wa madola. Yatsuhe manywa isangu tore diaspora ni udjoka udja hunu yandzo yadje yalemba hindru na bale riyali. Mratsi bale dodora bata bangu lolo ntsunukana yi. Kamwona mi mamnuko. Yo atwalo Farantsa kwa nuko vusheke juzi. Wewe. Ro mna badji bala bale bouteille. Kamwona kamina mna bouteille tswa mimi kamna madji hunu. Mratsi bale we madji mimi ngamandzo riyali ngamandzo le dzula. Muna makamize ya utine crédit ne ya hore téléphone. Sha pvanu owandru walo Komori ona shonga pvapvo, pvatsobuha mndru mme nda yamnika riyali, yamtondo wa mbili mbili. Yadjuka kaida yaono mndru tsena yadjwamba mtrina crédit, watru twamada wanu, watru mbaba dahoni, watru mdjomba dahoni. Hau pvanu ze famiyi za wanu, wanu wafu piya ndeza wa Misri, mafish haddi ilimaha. Mafish haddi ilimaha. Eba wanu wandru waume walo Komori, kapvatsi ulo Komori, amba, tutsamba indru aho. Utsinipare tsena pvanu ntsina ujuzi. Eze twabiya ulo nizo TikTok yapvo. Lende lilala harumwa TikTok litowe, liyahula, wala towe shefubane, shiuno, shila tsahula. Akantsi TikTok ngurongoa lilala itrandani ngwenge, yelifanyo direct daye na wandru waume na wandru washe. Washile ahe, washile ahe ntsene wa Komori. Pvanu zede Komori wandru ni dazi. Beda vaga nduru lipasu hate mapvadja ya roho, ngofikiri ila mbedume ya nzo iroho hunu. Kutsu, yakantsi basi TikTok, nga tungwamba twabiya mbi daye na walevi na mafavalo. Owasaya beza na mbeze participer. Pvanu wende wafanya mamahakama, kutsuona madjindru wako wende yafanya mamahakama TikTok. Yakantsi basi, ngwadungo udjidjeze ya mfera, wani yazi, mwidja, wadjira na mapvalala, yala majuge. Sumbelele ndi yakantsi basi, katsuko uwamba ushenzi na una haramu TikTok. Wallah. Kapvatsi mndru pvanu, kapvatsi fundi. Ongwaziona upvi. Sha pvo ni mndru dapvo mna konti mndru adjadja dutsatsai. Dimbalala pvala, aparashikala, adjuwa djire mepva madja fanya mapvala katsi. Na pvala wana dai. Beza mtsuka zima dzina, mwambe kana, ha, isa pvala. Mi tsi mtrume. Sha pvo kedja zilwa nike kana pvakana iyo tsi haki. Mi uvura msi mathalan. Mi uvura msi. Au mi una mvinyo. Tsiono mndru ngutsindzo mndru. Tsiono mndru nguhibiyo mndru. Ngama tsina udjo ambia mndru kana utsifanye djau pvahe yadjo nambia kana ziyo msi. Ngudjo ni ziyo msi, kana pvafa ziyo msi. Pvangu mi nimwambia kana rantsi utsire hitswa. Rantsi utsi tulo mwandru wao. Rantsi ba iyo tsi ndjema. Rantsi ushiriki. Iyo de namna. Ondro wado subirishana, subiru wa swabiru wa rabitu. Kati utso uwa TikTok. Botso hundro wazade wa Komori madjindru ya yende ya la, ya kusema yenishi, ya djezeze mbe za tsindzwa, wala wa kusema djindru ya kati, katretao. Pvanu mwezi tanda kwa hama wafuma binda. Wallah, kapvatsi mndru sukuta pvakana, eba mndru dje wazade wa Komori. Pvala tsi wa itsamba wa uzade ke TikTok inu ibala. Wallah. Mndru amba adjiba ya taucha hunu, ya djiba ya taucha chau. Beda to ele, ala kianti ya djibu ka. Mane, bana, wabu wa marengwe basi, kapvatsi mndru mme, kapvatsi mndru mbaba, kapvatsi mndru amba kana tsi chau. Pvanu ngamtsihao pvanu, wallahi, pvanu ngamtsihao, henye. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tika, ushenzi ni udjiri yo harumwa ze shuhuli namna wazinao. Udjoona shuhuli, wana wao pvanu wakantsi ni, ngwavamba za maganduru, waka kwava hindru moni, wahantsi ya telefoni, wadja wade djisano djikabala ngwazinao. Tsiono kaswida itrilwa pvanu, e kaswida inu. Tsi hundru eka ngapvo wazade 10. Ba ingo eshenda. E kaswida inu wade wandjia yapvo, ngwatsungo uzina twabiya mbi na yo kaswida isufuyo Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Sho ulaba no ujinga kwatsudjuwa pvala, ezambwa uhindri, wallahi namwende mwaone enamna wazina harumwa e kaswida inu, ya usufu Mtrume. Ngwauhama masera, enamna wazina harumwa e kaswida inu, bo Wakomori, wallah. Iva maganduru yao la inu kona, sano ilu dosa. Ai, wengena ziungo, wengena ziungo. Ngamtsuko hura madhambi ya bure ya kilaba. E kaswida inu na, wallahi billahi namna Wakomori wazinao. Namwana. Pvanu tsabaha. Epvanu wengi udjuwa, mathalani hama mndru enda, اللهم صل على المصطفى. Ngamu imagine mndru uzino, اللهم صل على المصطفى, ende akantsi alo sundu wenkona udo djiri tsitsa namna inu. Yo ngutsojo, linda bayi katsuyolewa inu, inu kavungu wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Wallah, hama mndru adiswa zili ngubwa djayi, wallah, tallah. E kaswida inu, ishi ya baba. Au pvanu mebese ndapvo ntso utwa eshi sawahidi. Inu. Na mwana wazade wa Komori, wena kwatsuko pva maganduru wadjau zina kishenzi, kina haramu ama wada. Na inu kasifu ya Mtrume. Wakomori, mwengoni mwa ujinga hao, wanawashe wambilwa ukana kapvatsi ulo ne mot de passe ya hao. Kapvatsi ulo ne mot de passe ya haho. E mafoto ya twabiya mbi, ne ze video uondo wazi no zina ne makaulu mayu yafanyao yao. Yo enregistrelwa, haina udja muhundro madhambi, apvo djuwa uka uhantsi ndrongo mbi. Eka uhantsi ilimu, uhantsi ndrongo za muhimu, apvo ngohundro fadhila. Kamziye ze video zahanyu zinu. Kamziye ze video ne mizino ne levao bilinu. Mndru yatsidjo hufa, Ado andibulwa hamba pviza video za mafitsi yazifanya duniani na vaubi na mafoto mayi. Mdrumshe, oka wonde, to, e mafoto yahanyu pia ngamtsuka da moto zifuba na mahala ni mwambo mdjisitiri. Ngamudo mashuhulini, e madjindru ya mlolani, akaya o madjindru bayo ya mbuliyani, mwende ngamtsuko pva robe de nuit. Haina mdrumshe, utsubiya zize mdrumme. Usiku ya pvaya ondro ya djitoma rashi, ya djirengeze zenyile usiku yo roho hao pvondze, uwo mdrumshe mwendza shonga. Amredjezo, haina mdrumshe, utsudji parfum, utsudjirengeza zenyile, ya djivaliya, ya djirengeza. Ekati usiku ya leo na mashuhuli, uwo mdrumshe mwendza shonga. Isho shonga ipasi. Uka ngondo ya pviya zize Facebook, basi. Sha kana uparo djo djirenda mwanadamu. Pvanu hata pvo waroha opvo, wo kwatsuto djisitiri pvo. Sha ngudjo renga ele bubu lako marehemu ko kwahe, la nambuha linu kole djo sine shitungu. Mdrumme hadja hadja mdru ele vushe lila, halafu usiku yadjo ushiya kwanga pvo shuhuli ndo wakati yadjo kandza yende yatsahe mafu ya fo zongule ya kaze, na nyile za ndrabo, na nkopve za ndrabo, na eriali yende pia. Na mtsode tsi hana dzalisi. Halafu wakati langu adze ike pvala yenge mnyume ninge na mvu, na pvala yenge akoda weni atsuka djuma ura malandzi na eshti une tirengwa. Sabwe magugunu, pvanu djana ntsafiwa swafurwa, pvanu ele bawa linu utizilwa, pvanu nao nende ni yanangalize, pvanu ne médecin de travail, ele gungunu hamangilo na ndini, tsishenyu ho hazini, she usiku walo shuhuli, basi namna hazina kuto, mna harumwa mnafiki, mna harumwa ina rabu. Oya lala, hata ni bele mba madji watu jina chao. Shitso, shitso, lala, mwa, shitso, kondro. Nika telefoni yapvo. Ntrine mba ndini yapvo le. Pare mwana umwambia nifanye chao. Imani komande. Ba ntsina ushindo pia. Sha usiku wa shuhuli apvo mfumo uwo. Aisa nguzi ze magazi za Paris pvanu pia nguzizunguliwa ze magazi za Marseille. Hata aina pvanu ngarendo Sarcelles ile, ba karidja Paris Saint-Germain. Pvanu ngarendo Versailles ile, pvanu ngarendo, ayi, pvanu ngarendo Marché Soleil ile, lolo ngarisono, ayi, pvanu lolo ngarisono la fanta. Yo nde namna wali wazali wanu. Ndrabo. Mnyezi Mungu kweli wewe, kweli lintsi daba Allah, Mnyezi Mungu wewe mbo mndru wa jahannama, nguna ripo wenu. Wewe akautwa izo arenda, wewe atruwa ukana na ngezi place indji, wa bako linga bida wandru wadjuwa ndje bana. Allah, Mnyezi Mungu wewe arirambu wandru, wewe akautwa mndru wa jahannama, wele bwa, wewe ni lopi. Ndo wanatso wana tata silelo, hata mwana yatsubaliki, hata ngunyi yo diaspora, mna mwana yatsubaliki, mtsudjuwa we mdjomba ndo bienda ya mhobo we, zirentsa neze sipapu, hata nguri nyiyo, mna mwana tso yatsu hata manyo. Izo munu zifu, sasa bili ngarumna usoni, angalia. Oui, ngamniona sasa bili na salama, so, oui, so, oui. Abona mtsahe mba idudu chira mje pro distingue, wa manga no wa ngazidja. Ze sakoshi, ngapta usoni, rwana we rwana washe, kutsona mrunzi yani ka sakoshi. Na bala hale rudo chira mambo akawezo vie, he sakoshi, ne mna pala sika. Ba Kristili. Baba. Esa sabili ngarisimbona wasonsi. Apvo nde marashi napvo tsena, yao yapvuha swafi. Kutsisha mndru unu yenu kakumba. Ranguze marashi apvasa ngizo agogo, ngaritsungonu kama je viens pia. Salama. Yapvo différence neze euro, nandale zindji bayo yapvuza munu, unu kotsi mapesa. Yachawa. Kamshili ndale mapesa mendji ngamdongo riba, ngamdongo shidari rakuwa kawa je viens. Sha kada mna salsabili, ngaruna usonsi, kada wana sa gauche. Chum, chum. Tafadhal. Tafadhal, bon appétit. Bon appétit. Ezila mndru zamba djezila. Ezila mndru zamba djezila. Amwisha nyi msihao ke nga mwandzo mwende mwa pointi, na mbale mna riali mtimulie deodora, wala mtimulie madji. Na mbale mna riali. Wandzo yende ya tsuza, uyende ya pointi, msamniko adresse. Sa, amwambia yentsi adresse, badi waza kadjantsi adresse. Tola hamtore yani nyi mwenda we iho. Amtore yani. Sha ndapvi yatsuvumbuwa mdji ne mahala yaliyo. Ila itsoka bidi o mdji, no wamzaya, wallahi billahi yatsike na telefoni tsena. Ola ibidi ya. Enambi. Halafu ngamwambiyo nyinyi ma commerçant wa Komori. Nyi ndo djirenda uka nyi matajiri. Kamdjaparo na ndrongo zendao na ipvo ntsi dju yapvo. Mwatsanganyiha ne peuple ya Komori. Sike sha hanyu ndo uka ngamdjo enda mwahuze mdjo mwaulize. Hula urentsi. Tsi bure wendji Wandzuwani wadja wambirani yapvo wenda zao. Hauka o usikini ya mbapvi wa huzu rahisi, wadoheza. Sha nyinyi mutsuandza mwangamize wandru. Reda ulumbera shaba, yadja ngwandzo yayihuze milioni 10, na ila ihulwa rali 10. Yetsi yole Dubai, yo, yenda upvini, yenda. Apvo apvasa mdaza nyi ma commerçant, kamna ufanya grève. Be muhimu eketsi dédouaner hali, mi tswenda nangamize wandru ka uhula pvao. Au shiole, ke kwadjadja wahula. Pvandza bari mwatsuparo amfili ha mwangariya wa Komori mwa mwadai. Za bari mwatsuparo amfili ha mwangariya wa Komori mwadai. Andisi kandza tsidja tsika ufanya passeport. Sha. Izo nakandza nimwambiyeni pvanu. Nyi wa Komori nyi wandzo djishangaza. Mimi ngamwombo dua, munandze mdo waswili. Nyi ma je viens, munandze mdo enda no waswili, haina udjo roha ya waswili ha salama. Sha namna Fatihu yafanyao, entsi iyo, kedjaka ubidi mdo waswili. Izo nde za kweli ba nyi kamwandza mwambilwe za kweli. Eze ndrongo zilo Komori yapvo, kedja ubidi mdo waswili Komori. Kedjaka ubidi pvwa dola wa mviyo Komori pvanu yo waswili. Ibidi ndo pvontsi piya. Zabari. Eze ndrongo za utsongeza mwaswili ha salama ketsufanyiwa. Na apvo ngamzone yao pvanu, na apvo nyi nde mpashi yao. Eze ndrongo za ukazi mwaswili sheni ketsufanyiwa, na apvo ngamwone yao, na nyi nde mpashi yao. Na mwone. Welcome in. Emergence. Welcome in. Emergence. Wandru wende ngwarengao ze valizi hula. Yapvo, e habari ya wana. E habari ya wana. E ulo mwade. E mndru mduhazi. Katsudjuwa ngutsuko fanya tsi. Mndru halemewa habari ya mwana. Engu hontsi mwana, enda mhentsi, amredjei na tahi valizi ni baleni idje. Hule! Kezi habari wazatrilwa hunu. Sha zirantsiwa hula, hula, harumwa ye piste. Kapvatsi gari la ubale mbapvi za valizi zadja zatsi, sha mndru ngwa mango ndo shindo ni ende yatsunguka. Enda reke pvala pvale, mna valizi wole mnadja. Namnadje aéroport ketsina mwenje bo washenzi. Namnadje aéroport ketsukana moteur hunu yakana mapano solaire hau mwenje. Namna mbili yaka ulazimu aéroport ikena mwenje. Aéroport ne lapitali. Izo tsi ndrongo za ukamba ketsina aéroport bo washenzi. Washenzi wahe ya sekna wao ngwawe yapvo, amwambioni ba izo tsi zisomo tsirudi tsizirumia tsiziwono. Harumwa système ya husu misafara. Khaswatan transport aérien. Iyo haina mndru ufanyo hazi harumwa e système aérien, uwo yo ufanya hama ola jeshi. Wewe ba djintsu mrambo wewe mndru hindru wewe. Wewe mfanya za harumwa shirika la Libye, sheleke tsi uzisiwa. Utsila tsendi ni yo, ba yunge djwa spero wane avion. Haina mndru yo handza avirilie, uhusu ye sûreté. O mkoha usalama yahe équipe piya, rwalo bwenzi, rwalo ze piste, rwatruye kairo zono, rwa place ze avion, rwa tawe shahula piya, haina mndru nge bidi yo yakene matsotsa wadwangale mndru atru. E problème yaho omwenje Komori hindri. Namnadje harumwa mna aéroport wa wandru wararu, ritso ushinda ratsaha panneau solaire mbili razikantswa aéroport hula pvala. Rarudi rado djaze mafura ya uka. Esha tsongeza, e inu moteur ya ola tsena. Halafu maudu mdje mwaba ngapvo wa mvio mbili, tsa iyo. Wewe andzi hapvanu lelo, namwone. Ntsudjuwa yakaenda tsaha hindri ho pvahe. Mndru ulo hunu ze ndrongoo zahe zilo ndjema sha ngudjuwa yase Komori. Tsa inu. Woyimaliza. Andzia ukana, aéroport des Comores, quand l'absurde devient une méthode de gouvernance. Je suis arrivé à l'aéroport. Je suis arrivé à l'aéroport. Mara ndzi ni ba une vidéo. Ouais. Je suis arrivé à l'aéroport avec mon passeport, mon billet et ma patience. J'en suis ressorti avec les nerfs en lambeaux de la dignité froissée et l'étranger impressionné d'avoir traversé une zone gérée par une coalition de bras cassés apprentis. Awundru, ratso wana na Ethiopia, ida hule, uda rodo e valise ya hule ke uiona. Ida rodo e valise hula, e mwana ni mnikendo, e bibiro, e mna sacoche, e mna mkoba. Tsibala wana waili, mina mashu, mina mna poussette, e ni warentsi narenge valise. Twabia za kina haramu, za kishenzi, za kifahavalu, e mna mshenzi wa Fatihu hamrendeni wandru watso hindru. Djana tsiparisa foto la mndru ya hantsi wa lopitali Mwali. Itranda shitsona godoro. Eni inu djishenzi dali be. Owandru wa djero ita, lapitali ketsina magodoro ketsina. Ke, kotshwamba dara. Dara yo hola mahala pvalo godoro. She bwana uhalala harumwa resero basi dja uhalala basi, basi, basi. Wa Komori. Halala harumwa resoro djau basi. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Madjaya, halafu kweli pvanu wa Komori madjindru ya opposition yanu pia. E madjindru yanu ya buliye ntsi inu yende yariki basi. Ibani wange itsu yende yariki basi kapvatsi hata marongo. Ele djishenzi linu lidjuwa nge litsungo uzina. E mwana harenga aéroport, asekina wende wa korompewa, wainika e mna daba wa, e mfana, e mna mwana wahe mwendza shoka woyi. Basi mdasa. Ilhamu, Ilhamu dana Fatihu ngwadjo komrekeza na aéroport, nyi matwira nao. Ilhamu waza le mna bwidzi pvo kora kadjabali yani sohiba. Daino wa mzaya. Hamba ha détourné Badru Ahmada bwana mwambia nizo. Henda ni kwa sekina djana, e président wa sekina. E madjindru yalo wa sekina yao kapvatsi ya wa signalé yo wa Komori. Inde djuko murari, ngamdjuka uradi ha djele djini ilo pvanu. Ngamdjuwa mwo pia, inde za mbakishani bo wa Komori. Inde bo mwiso hanyu wa mbakishani yapvo. Quand même, quand même. Quand même. E opposition kwatsushinda wandjiyo aéroport wangaliya wandru 800. Au mwandjiya wandru mengo miraru wale ze famille zila pia mwadjuwa matsanganya. Na mdjerendera hafe baone moto woyi basi. Ne zindro wabaki na mtolo hazini pia, ro walo Telecom, ro walo la douane, ro walo hydrocarbures, nguna ze mtolo pia. Halafu, washenzi, leo tsishiya ila fidiya ya Mtsudje, Mtsudje wa woyi mwana wa Azali, Mtsudje wa woyi mdjuhu wahe, Mtsudje wa woyi amsa, Mtsudje wa woyi. Hadja ngure mo, ama ambassadeur yuka. Wo kadja signé, wodja washila he dunia. Na marindi pvo yandzo yadje ya corriger ambassadeur ye namna urumantsi. Ede eka pvadja buha mndru wa udja eleze. Eka tsi nda ye. Wa Mwali kwa, turu yetu, turu yetu, Wandzuwani, turu yetu, turu yetu. Wangazidja watolwa pia. Sha buhani djuwa utsanganya dawo na Bolero yapvo mwende mwarenge ntsi ya hanyu bo. Na Ikililu. Epvanu wo hafu wa ungena mwoba. Bo Kayi, ambiyo walo hunu randzi wadjuwa watsanganye daye na Kombo na mshindana wao. Mparo wandru djeri tsanganyihe, au mwambiyo walo hula. Eni mndru yalale pvahanu ya ruwe bo. E mshenzi wa Azali katsina mbi yatso urenda wandru wontsi pia. She eka ngapvo wandru wa mrenga ondro bo Kayisi. Bahe Wandzuwani watrenda harumwa wandru warenge wa Azali ndro. Apvo usiku wadja wamba, tulia Fahari, tulia. Sijua kase bas, be wa wewe na fijo sha tulia. Yo, attention Fahari. Zani ba, titi, fanya na ubuwa mrama, wewe uvo washa, le 21, le 26 mai. Ngotsuona wa Wandzuwani namna tuka ufanya. Ombwe djau. Ani ndja paro enda iho bo mnyawo sha. Mi ne udjibu wanao. Usione namna utuka ufukua le 26 mai. Ona wabagaria waka watsezi. Sala mtuku. Usidjaona, usiona, mndru atsina beka na mndru ona rogo tsena mimi. Mndru atsina beka na mndru ona rogo. Mnyezi Mungu nadjaanli haina mndru yadjarenga mali yamba ngo nde yatsahe ya Azali. Yarenga yende yarumia ndrongo za. Ngunandzi yatrende yafe raha na Azali yafe yandje mndru. Mungu nadjaanli haina mndru yamba nge ndasi, utsu ndasi. Mnyezi Mungu nadjaanliye. Yandje mndru, yafe yandje mndru rantsi. Hata tuka nda yende yandjiyo mndru wa jahannam. Hauka zinu mali rizitowao ha idjihadi. Haina robo kume ridjo uzitowa izo ngarizitowao ha idjihadi. Na mdo parele shahada, haina mkomori upashiyo uso Komori na do parele shahada, amina nimwambiaoni, yarudi ya usiye, amina nimwambiaoni. Na mnishile izo nimwambiaoni. Munandze mdo enda no waswili ha salama, sha e comportement ilo na Fatihu na aéroport ile. Na mdo parele shahada eka ngampashiyo, amba ngamwonao omwenje namna urengwao. Omwenje uwo ndo uresao, uwo ndo unihao, yo électricité, yo nde itsongezao, o wandru wa l'autour de contrôle, wadjuwe, wa visionner, izo zontsi pia. Ngamwonao utsimba tapis, tsi piste. Omwenje ngorengwao, ngamdjo karuma communication yapvo zindru zi décharger, hezi ise pia, pvo ke kamdjinga mababa. Aéroport ketsina panneau solaire, moteur wa bombo, au moteur utsona mafura. Lapitali nde namna iyo iyo. Wandru wadasa, amarianete. Wandru wadasa. Mimi hao, mndru aisa waswili, ngoda pema ile basi, ya zile le djaliko, ya do djifilme, ukana tasiri djaru mwe le djaliko, tsila ulo za mdjomba wangu, tsila ulo za mbaba wangu. Basi. Mimi tsiwaswili, tsende tsifanye haja, tsende tsifanye mashuhuli, basi. Apvo mkomori katsina ndrongo nkuu mdjuma yawo. Kapvatsi, apvo, halafu ngwadjo udja, bo Faha, yo galère ilo hunu bo fundi Faha. Ah, bo fundi Faha, yo affaire ilo hunu swafi bo fundi Faha. Ah, bo fundi Faha, yo pro ngapvo Indonesia swafi hunu, ngapvo France hunu swafi bo fundi Faha. Yo ndiyo wadjo dja do nambiye ke wadja, mndru atsina merego. Ndjasa mndru rego. Tsibile fundi Faha. Ndeza na kengi djandjiro, fundi Faha, fundi Faha, fundi Faha. Ndasina merego, namwitsani. Ndjasa mndru rego. Ndjasa mndru rego, mndru atsende danga mila yo adja nambi. Sha, inga tsu matini yo mkaka mdja hunu. Mieleziwa hata, mrongoziwa hata, kamtsusa mwishiye, ndrongo zindza mndru adi, ange basi. Ange basi. Nambaki, bade namna iyo. Ambulie Fatihu ya mrengeni, avion za, zikentsi yapvo zidangusho barini, iho mwambe kapvatsi wandru wa mrengani, kapvatsi mwenje, we, yo tsi fota hangu, awe Ilhamu, Ilhamu yambe wo Fatihu, awe yambe wo Lukumani, we yambe wo mndru kadha. Enge ngapvo wandru wandzo wapashiye, wadjo djuha wende waone Ethiopie, wahadisi. Sha, namlipve ndo mze yanambia ukana bo Faha pvanu, wakomori wanu wendji ngwadjo enda mroni. Tsamba hindri? Komori wanu wendji ngwadjo enda mroni fundi Faha. Tsamba zabari, ha, zabari wambe namna iyo. Amba, waoke uwambia na mdje mwende mbepvoni mtawo mro uwo ba kamna shudo stamili kwana ukiti. Na yeye hama kweli. Hama kweli wanu enge mndru awambia ukana na mtawe ajali iyo, na mtawe mndru wa jahannam, baba Mnyezi Mungu hamba, قل, wambie, نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. Kwana ukiri. Wadjamba ida sa, basi tsawale djoto rani bari. Zeni sho wadjohamba. Wadjohamba watsawale djoto rani bari. Wenge, Mnyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri. Ya tiyo wa Komori ankili. Ani yo nde dua bidi mndru ado yomba basi. Nguna tiyo wa Komori ankili. Wado elewe zidjo wafai. Nyi makomersa na mdjuwe mdjitapiliye, au mwende, Asumana ya mkabwabwa, ya mrende nizo pvanyu, nyinyi mwende mwangamise. Sha nyi kamdja paro djuwa mwadai. Ele jeshi, na mwende. Na mwende. O, nyi mwatola hazini, badi kamtsufanya mna direct ya kamtola hazini karidja lipvwa, siri tola karidja lipvwa, pvanu ramba karidja lipvwa, karidja lipvwa, ramba karidja nikaze ndamnite karidja nekewa, pvanu ramba djao. Idirisa Madjamvi yadjamba, kanyamdje kazihlenya nyinyi. Kaze kendu kodja tsaonye esideke wa hatru, na lusila haransi. Ngasi tsola hatru bwata hamba kodjone esideke. Basi kanya mbuliya, présidence lila ya hatru sisi. Ya baladi, ya baladi, masikini ntsi yahangu. Masikini Komori yahatru. Masikini ntsi yahatru bo Mnyezi Mungu. Alhamdulillah, ndo ufoma ha. Mnyezi Mungu narehemu wahafa. Fundi watru Ahmed Abdou, kaudjulwa Hamadi Zama. Au lieu ya uswaliwa le 18, e djumwa idjao, tsi maudu. Harumwa msihiri wa Poissonnière ngudjo swaliwa harumwa msihiri wa Saint-Ouen. Tsamba nimwambiyeni. Fundi watru yalawa harumwa mdji wa Ikoni na Fumbuni. Yafariki hunu Paris. Yaka usomesa eshe sabu sha haka mndru wa dini ndrondrondro. Yaka lole mwana wa almarhum fundi watru Mohamed Sharif. Ikaya wo shemedji wahe owanama Ahmed Mohamed Sharif, Fahad ibn Mohamed Sharif, Said Omar ibn Mohamed Sharif, Rushdi Mohamed Sharif, Fihir Mohamed Sharif, wawo wontsi piya apvo ngapvo wananyawo. Sontsi piya si hama wana wa almarhum fundi watru Mohamed Sharif na Eze Lutfi, Ustadh Yasser, wontsi piya. Ikayao wafiwa ni shemedji wawo, fundi watru Ahmed Abdou, yaka udjulwa hele dzina la Madi Zama, hunu Paris. Ngaridjo uswali ye mayiti e djumwa idjao. Harumwa msihiri wa Saint-Ouen, ngaridjo mnikana ye adresse. Mi nazuki wangu para Ahmed Abdallah. Ikaya hafariki usiku wa djana, wade mazuki watru. Kaurandza harumwa mdji wa Ikoni, haisa dzihwa, Mnyezi Mungu namrehemu. Apva kapvatsi mba ndrongo ya umbele Mkomori dua, uka Mungu naonese Wakomori za haki, yawasaidiye wazidunge, yawaonese za shari, yawasaidiye wazitrawe. Ba iyo nde mba ndrongo yaribakisha basi. Ndo uka Mungu naredjeze Wakomori ankili, iro walo pvondze no walo ndani. Haswa ndo walo pvondze ba wandru wapashe wadja waona namna wandru waenshiyo, watso ushindo elewa, watso ushindo djidailiya nge juzi. Ema élus wa Komori no wa Farantsa walo hunu, wa aswili ya Komori, ngwaonao zidjiriyo, tsi majuge, tsi kapvatsi mndru wono ndrongo, haonesa uka nguyelewa ka ze ndrongo zika djabidi zende namna inu, sha ngwao wahara, uka ngwariyao Azali no wana, apvo nge tsa wanu piya, haina ngwapeyeo, haina mndru nguono ziri hundrao. Mnyezi Mungu naangamize waangamiza we ntsi yahatru yarere, owadjoka na irumbi. Wassalamu alaikum wa